Kali ini kepo penting, pengen bagi sesuatu buat kamu. Apa ya kira-kira? Ya, kita bahas saat ini adalah etika batuk dan bersin. Tapi bukan gimana caranya, tapi kenapa alasannya. Oke, etika batuk dan bersin biasanya kita gunakan adalah baju atau lengan baju bagian dalam. Seperti ini ya teman-teman. Kenapa sih nggak menggunakan dua tangan aja? Akan lebih simpel ya. Alasannya gini, ketika kamu menggunakan lengan bagian dalam, maka virus akan menempel di lengan bagian dalam ini dan tidak langsung menulari orang lain. Tapi jika misalnya menggunakan kedua tangan, nah, virus akan menempel di tangan kalian. Jika kalian langsung memegang sesuatu, nah penularan akan terjadi. Gitu. Apalagi tidak ditutup. Kebayang ya? Saliva kalian atau ludah kalian bisa mengenai orang lain. Seperti itu. Itu alasannya. Kalau menggunakan tangan, kehati-hatian kita adalah bisa nggak jamin tangannya dicuci dulu sebelum memegang sesuatu. Nah, jika itu kalian bisa lakukan, boleh. Tapi kita sarankan menggunakan lengan bagian dalam untuk mempercepat proses. Agar kuman atau virus semuanya menempel di bagian dalam baju kalian. Dan perlu diingat, lengan bagian dalam hampir jarang digunakan. Oke, terima kasih.